Öksürük herkes için rahatsız edici bir durum. Özellikle de çocuğumuz öksürüyorsa bu durumun bir an önce bitmesini istiyoruz. Öksürüğün kesilmesini istiyoruz. Ama aslında öksürük vücudumuz için çok işe yarar bir şey. Belki öksürüğün neden oluştuğunu öğrenirsek biraz daha içimiz rahatlayabilir. Hadi gelin bu videoda öksürük neden oluyormuş onu öğrenelim. Öksürük vücudumuzun bir savunma refleksi. Vücudumuza, solunum yolumuza giren herhangi bir yabancı maddeyi uzaklaştırmak için devreye giriyor. Bu yabancı madde ister bir sigara dumanı olsun, isterse enfeksiyonlara sebep olan mikroorganizmalar. Solunum yolumuza giren bu yabancı maddeler burada bulunan öksürük reseptörlerini uyarıyor ve öksürmeye başlıyoruz. Ayrıca enfeksiyonlar sırasında vücudumuz mikroorganizmalarla bir savaş halinde. Ve bu savaşta da tabii ki bazı kayıplar oluyor. Bakteriler parçalanıyor, onların kalıntıları bulunuyor. Vücudumuzdaki savunma hücrelerinden bir kısmı ölüyor ve onların artıkları bulunuyor. Yine bunları ortamdan uzaklaştırmak için solunum yolumuzda üretilen mukus dediğimiz salgımız oluyor. İşte bütün bunları vücudumuz kendinden atmaya çalışıyor ve bunu da öksürükle yapıyor. Bir diğer bizi rahatsız eden durum da bu öksürük ne hikmetse hep geceleri artar. Çünkü öksürük reseptörleri solunum yolunda arka tarafta bulunuyor. Ve biz yatay pozisyona geçtiğimizde burnumuzun arkasından akan salgılar burada birikiyor ve öksürük reseptörlerini aslında daha çok uyarıyorlar. Yine gece daha fazla salgılanan kortizol ve adrenalin dediğimiz hormonlarımız da vücuttaki yangıyı daha da arttırıyor ve daha fazla mukus, daha fazla savaş, daha fazla artık oluşuyor. Öksürük de bu yüzden geceleri daha fazla oluyor. Peki bu öksürük bizi ne zaman endişelendirmeli? Onu da öğrenmeden önce abone olur ve takip ederseniz çok mutlu olurum. Eğer 5 günden uzun süren ve beraberinde ateş de olan öksürük varsa mutlaka doktor muayenesini hak eder. Yine 3 haftadan uzun süren başka bir belirti olmasa da öksürüğü biz bir dinlemek isteriz. Çünkü farklı bir sebebe bağlı olabilir, alerji gibi mesela. Eğer çocuğunuzda öksürükle birlikte nefes darlığı, dudaklarında morarma, genel durumunda kötüleşme gibi bir durum varsa hiç bekletmeden mutlaka doktor muayenesine götürün. Öksürük ara ara geçip sonra tekrar başlayabilir. Özellikle son dönemlerde enfeksiyonların sıklıkla görülmeye başlamasıyla birlikte uzun süren ama aralıklı olan öksürükleri sıklıkla görüyoruz. Bu sizi endişelendirmesin. Yine de sürekli yeşil akıntıyla birlikte devam eden öksürük varsa sinüzit gibi başka bakteriyel enfeksiyonlar da eşlik ediyor olabilir. Onu da antibiyotikle tedavi etmek gerekebilir. Yine doktorunuza danışmanızda fayda var. Peki öksürüğü tedavi edelim mi? Tek başına öksürüğü tedavi etmemize gerek yok. Eğer altta yatan bir hastalığa bağlı öksürük varsa eğer o hastalığı tedavi etmek gerekiyor. Öksürük şuruplarını genel olarak çocuklarda kullanımını çok önermiyoruz. 2 tip öksürük şurubu var. Bir öksürük kesiciler, bir de balgam söktürücüler. Öksürüğün mekanizmasını anlattık. Vücudumuz için ne kadar faydalı olduğunu da söyledik. O zaman öksürük kesicileri zaten kullanmayı çok önermiyorum. Balgam söktürücüler de genellikle öksürüğün frekansını arttırarak balgamı söktürmeye çalıştığı için aslında ilk günlerde öksürüğü biraz arttırıyor ve bu da çocukların daha çabuk yorulmasına sebep olabiliyor. Öksürüğü hafifletmek için en önemli faktör bol sıvı tüketmek, dengeli beslenmek, sağlıklı beslenmek. İkinci yapabileceğimiz şey de burunu temiz ve açık tutmak. Tabii gereksiz yere sürekli serum fizyolojikle burun yıkanmaması gerektiğini de daha önce kısa videolarla anlatmıştık. Bazen de doktorunuzun önerisiyle nebul tedavisi, buhar tedavisi uygulamak gerekebiliyor. Ama ihtiyaç dışında kendiniz bu tarz reçeteleri lütfen uygulamayın. Bunları uygulamadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Yeni içerikler için takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.